Enak gue digabuk-gabukin, hah? Teruntuk Bang Amir di tempat. Ini kan buat abang. Buat lo. Eh, nih lihat nih, baca buat abang. Ini dalamnya buat lo, gua gabuk. Baca tuh situ. Tuh, tuh, baca, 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 baca. Ngomong dikit tadi yang. Ada apa ya? Nah. Kalau gitu ayang masih cinta. Yang ini kejam yang ngomong dong lagi yang ngomong dikit lagi yang. Lu kempesin ya. Lah juragan ya. Kurang ajar lo. Juragan nanti orang yang nggak tahu katanya juragan kurang ingetan. Nah, masa ngomong sama foto? Urusan gua ngomong apa kek? Kurang ajar lo. Marah nih ye. Ah, Bang. Tuh, kadonya udah beli tuh. Masya Allah, ini apa-apaan lagi nih rumah? Bang. Bang. Ini ada apa sih? Kue segala berantakan. Nirin? Nirin? Bang. Ada apa, Nyonya? Ini kenapa nih? Tahu deh, Nyonya. Ini rumah juga kenapa ini? Kue-kue beraraan kayak gini nih, kayak kapal pecah begini kenapa? Iya ya. Lu kok iya iya sih? Itu, Nyonya. Iya, gua tanya sama lu kenapa dia? Itu. Apa? Tanyanya sama tuan, Nyonya. Tanya sama tuan, gua tanya sama lu, ini rumah gue kenapa diginiin? Terus juragan kenapa kayak begitu? Pertamanya itu tuan itu yang anuin, Nyonya. Hah? Juragan yang anuin itu. Iya? Iya. Siapa? Berdua sama saya. Loh? Iya, berdua. Sama laki aye? Iya, main-mainan begini? Iya, tapi banyakan juragan, Nyonya. Masya Allah, Bang. Apa-apaan bener nih? Iya. Ngomong, jangan diam aja. Iya, iya. Lu ngomong sembarangan lu. Gua makan, gua makan. Rin, yang bener. Sayangnya. Lu ngomong yang bener dong. Udah. Sana jangan lu. Tadi dipanggil. Udah sana. Apa-apaan nih? Abang, ngomong. Makan, makan, makan tuh, makan. Makan tuh surat. Baca, baca. Tar dulu. Teriak-teriak, orang baru datang, dibentak-bentak, emangnya ayah salah apa? Baca tuh surat. Gabuk. Kalau kawin sama gua bisa bunting. Hah? Kok KUA? Nah terus apa urusannya sama ayah? Apa urusannya? Baca. Tuh surat bilang, kalau kawin sama gue punya anak lo. Enak gue digabuk-gabukin, hah? Teruntuk Bang Amir di tempat. Ini kan buat abang. Buat lo. Nih lihat nih, baca buat abang. Ini dalamnya buat lo, gua gabuk. Baca tuh situ. Tuh, tuh, baca, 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 baca. Jadi yang udah gua nggak bisa baca kalau abang teriak-teriak terus. Gua gabuk. Terus kata yang nulis surat kalau kawin sama dia, dia bakal punya anak sama lo. Terus lo ke KUA sama orang yang mirip sama gua, lo nyari di mana orang yang kayak gua. Lo gini-gini amat lo, kalau lo nggak suka sama gua ceraiin aja dah. Mendingan lo pulang ke rumah, pulang aja gua ke rumah orang tua. Salah gua ya. Lo pulang aja dah. Istighfar, istighfar Bang, istighfar. Ini apa-apaan ini? Nggak jelas begini. Sekarang gua mau tanya sama lo yang nulis surat begini sama lo di siapa? Nah, mana ayah tahu? Pakai nggak tahu, udah ada bukti nggak tahu, nggak tahu. Yang Duh. Nggak tahu. Ini penulisnya kan penulisnya bahasa Indonesia. Iya, tapi ayah nggak ngerti. Lu ke KUA sama siapa? Ayah? Heeh. Lu ngapain ke KUA? Lu bercerai sama gua, katanya ini surat bilang bercerai. Lu datang sama orang yang mirip sama gua. Apa orang, apa jin, apa bedi, gua nggak tahu. Pokoknya lu bilang katanya bercerai nih, bercerai nih, bercerai. Iya, tapi mana bisa si ayah mau cerai kalau nggak sama abang, Bang. Coba tenangin dikit dong, jangan jantungan kayak gitu ngomongnya. Kenapa? Udah tinggi banget nih, udah tinggi banget, tinggi banget. Ya udah sabar, kenapa? Kenapa? Ini apa nih? Saya nggak tahu. Coba, coba yang bener, yang bener. Apaan? Coba. Ini Udah tenang, udah tenang belum? Duh, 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 duh. Udah tenang belum? Duh, duh. Nah, baca yang bener. Ini bagaimana ceritanya? Kenapa? Ini surat. Gua gabuk. Lu ke KUA sama orang yang kayak gua. Terus ini surat dari tukang pos. Tukang pos kasih Nirin. Nirin kasih gua. Tunggu, tunggu. Bilang dari mana tadi? Dari Kang Pos. Kang Pos kasih Nirin, Nirin kasih gua. Tukang pos. Ye, Kang Pos. Jadi ini surat dari pos. Ye. Kalau pos tuh ada perangko. Ngerti? Oh, tidak ada perangko pun tidak apa-apa. Ini pos kilat, pos khusus kilat. Siapa bilang? Gua bilang. Tapi harus ada stempel, tahu nggak kalau dari sana? Di depan nggak ada stempel, di belakang, di dalam. Enak aja, bentak-bentak gue. Sembarangan. Urut dulu, dari mana? Suratnya nih. Pasti ini urusan fitnah memfitnah deh tuh. Fitnah kayak kagak kayak udah gabuk digabukin gue. Gua nggak ada urusan. Ini orang sembarangan, ini orang sembarangan digabuk-gabukin gue. Kapan dia periksa di rumah gue? Nirin! Ini kayaknya kalau jemur celana dalam gue jangan suka di depan. Gua nggak pernah jemur celana dalam abang. Yang jemur si Nirin. Nirin! Sini lo! Yang Sini lo! dia. Ngomong sini lo! Gua jadi berani sama laki aja gara-gara ini surat dari lo. Beli burung di mana nih? Apa? Tadi katanya juragan beli burung. Nirin! Takut nyonya. Kenapa? Kalau beli burung berarti saya tinggal menyediain kurungan. Kan burungnya ini burung apa nih, Juragan? Nirin! Kenapa? Ingat pesan gue. Ingat kok. Kalau gue duduk di sini, ini Iya. gue duduk di mana? Di sini. Nah, lu di mana? Di sini. Wah. Sono lo. Lu apa-apaan sih? Lu duduk yang benar duduk situ. Terangin sama gue. Ini surat, gara-gara nih surat, gue sama laki gue berantem nggak karuan. Rumah gue kayak kapal pecah. Lu terangin yang benar, gimana ceritanya? Ini kan surat. Iya, gue Siapa tahu ini bilang surat. apa? Ya bukan, nanti ini surat mengapa diributin? Sekarang mau udah Jangan aja. diributin. Lu nggak tahu, lu nggak Isi. tahu. Udah diam. Lu nggak tahu ini surat fitnah-fitnah gue, tahu nggak? Lu terangin dulu dari mana nih surat pertamanya? Ini surat pertamanya dari tukang pos. Nah, satu. Tukang pos dia merasa kecapean, tidak kesanggupan mengenal air, terus dikasih sama si Iyong. Dua. Si Iyong lantas dia sana kemari merasa pusing tak mau datang ke sini. Diserahin lagi sama tukang sayur sama si botak. Nah, Tiga. Si botak kalau nggak ada upahnya nggak mau diupahin pego. Si botak diupahin pego mau dianterin baru sampai langsung ke tangan si Nirin. Empat. Si Nirin udah ngasih rumah dikasih kepada tangan juragan. Lima. Juragan ini mengapa jadi pada berantem? Ini pada berantakan semuanya, kue-kue pada mentah daripada ada di sini mendingan saya makan. Ya, Ayo mari, ayo mari makan, makan, makan. Apa-apaan? Rin, Hah? Rin, gue lagi serius nih, Rin. Emang ini nggak serius dimakan? Gue tahu, tapi jangan sembarang lo. Ini kan mubazir daripada gini ini yang dimakan. Iya, tapi lu pakai otak.